Saya Dinda Fitria. Di sini saya dan teman saya akan membuat video tentang soal medikasi dengan tema saluran pernafasan. Di sini saya tidak sendirian, kami sebenarnya bersebelas, di mana semua anggota yang tergabung di sini ikut serta membantu dari awal sampai akhir. Di sini ada saya sendiri sebagai opener dan Bagas Putra Ferdinand sebagai pemeran utama, Doni Prasetyo sebagai pemeran kedua, dan Dwi Akbar sebagai pemeran ketiga. Destria sebagai apoteker, Dinda Ana sebagai kasir, Arul Bahrul Ulum sebagai produser, Amelia Cynthia sebagai penulis skrip, Divayanti Sahrani sebagai pelatih peran, Aditya Pramudia sebagai pemeran cadangan, dan Ade Rohayani sebagai penutup. Jadi sinopsisnya, ada seorang anak band yang sedang berlatih vokal untuk festival musik. Lalu kemudian batuk berdahak, lalu ada temannya datang untuk mengedukasi, dan kemudian pergi ke apotek meminum obat lalu sembuh. Oke? Jadi gini ribetnya. Kau membunuhku dengan kepedihan ini. Kau hempaskanku ke dalam retaknya. Kamu kenapa, Gas? Gak tau nih, tiba-tiba batuk. Terus kayak ada yang ngeganjel gitu, manusia banget dikeluarin lagi. Gas, udah siap belum buat kompetisi musik minggu depan? Waduh, gimana ya? Lagi batuk mulu nih. Loh, emang kenapa dah bisa batuk? Perasaan kemarin baik-baik aja. Kayaknya gara-gara akhir-akhir ini sering makan gorengan dah. Siangnya gue makan, malamnya gue batuk. Gue gak expect kalau bakalan kayak gini. Hah, ada-ada aja lu, Gas. Udah tahu, bentar lagi ada kompetisi. Elah, lihat nanti aja. Palingnya juga besok sembuh, santai aja, bro. Kan nggak sembuh-sembuh, mending lu ke dokter aja daripada lu makin-makin. Enggak, oga Kan lu tau sendiri gue takut jarum suntik. Lah, ya udah kalau nggak mau sembuh mah. Ah elah, gitu aja takut. Gimana kalau ke apotek aja, biar cepat sembuh batuknya? Emangnya lu pernah beli obat di apotek? Bukannya lu pas sakit selalu ke dokter ya? Kok setahu banget sih? Sebenarnya adik gue juga batuk. Jadi gini ceritanya. Waktu itu gue mergokin adik gue minum teh jus. Nah abis itu gue mikir, kan ini teh jus yang bikin si Dimas batuk. Lah, abis itu gue buang aja semua teh jus yang ada dalam kulkas. Hah? Gimana? Jadi lu lagi ngebahas batuk atau ngebahas teh jus sih? Mau dilanjut enggak nih ceritanya? Ya udah. Singkat cerita, bokap gua bawa adik gua ke apotek dan akhirnya sembuh. Kok singkat banget? Kan singkat cerita. Iya juga ya. Nah, sekarang gini, siapa yang mau nganter gua ke apotek? Hehe. Mau kemana mas? Mau ke apotek, Mas. Batuk mulu. Buru-buru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas, selamat siang. Ada yang bisa saya bantu? Siang, Mbak. Saya pengen obat batuk. Soalnya batuknya udah beberapa hari nggak sembuh-sembuh. Oh iya Mas, sebelumnya perkenalkan nama saya Desri Kapuri. Saya apoteker di Apotek Delima ini. Kalau saya boleh tahu, nama Masnya siapa ya dan dari mana? Saya Dwi, Mbak. Dari rumah, di Jalan Perjuangan. Maaf Mas, yang sakitnya siapa ya? Masnya sendiri atau siapa? Sebenarnya bukan saya, Mbak, yang sakit. Tapi ini teman saya. Nggak tahu nih, aneh orangnya. Oh jadi ini Masnya yang sakit. Jangan tegang gitu Mas, kita kan cuma ngobrol aja. Kalau boleh saya tahu, nama Masnya siapa ya? Dan umurnya berapa? Oh iya, saya Bagas mbak, 21 tahun. Oke baik, gejala apa yang Mas rasain sekarang? Oh iya mbak, saya batuk-batuk. Nah, terus kayak ada ngeganjel gitu di tenggorokan mbak. Terus pas saya pengen keluarin, susah banget mbak, nggak keluar-keluar. Terus ada gejala lain nggak Mas selain batuk?
Paling kayak nggak nyaman aja Mbak buat beraktivitas. Nah kebetulan sekali saya mau ada kompetisi musik. Nah jadi saya sering latihan buat penyanyi Mbak. Oh, berarti tidak ada demam ya, Mas? Sudah berapa lama, Mas, gejalanya muncul? Dan kira-kira Masnya tahu nggak pencetus batuknya karena apa? Nih, misalnya karena minuman kah, atau makanan kah yang Mas konsumsi, atau yang lain gitu, Mas? Nggak demam Mbak. Mungkin karena makan gorengan kali Mbak. Terus malamnya tiba-tiba saya batuk Mbak. Apakah Masnya sudah melakukan pengobatan sendiri di rumah, atau lain sebagainya? Belum sama sekali Mbak. Saya diemin aja. Nah ini saya mau beli obatnya. Apakah Masnya ada riwayat penyakit lain, atau ada alergi obat, Mas? Enggak ada Mbak. Oh, baik, Mas. Mohon tunggu sebentar ya. Saya ambilkan dulu obatnya. Maaf ya Mas, agak lama nunggunya. Saya izin minta waktunya sebentar ya Mas untuk menyampaikan terkait obatnya. Ini Mas ada obat OBH buat batuk berdahaknya ya Mas. Ini bisa mengencerkan dahak, diminum 3 kali sehari 15 ml. Ini setara dengan 1 sendok makan ya Mas. Diminumnya sesudah makan dan bisa dikocok dulu obatnya sebelum digunakan ya Mas. Oh iya Mbak, ini ada efek sampingnya nggak Mbak? Ini efek sampingnya bikin ngantuk aja sih Mas. Jadi Masnya kalau mau bepergian sendiri dianjurkan jangan dulu minum obat ini ya Mas. Baik Mbak. Untuk penyimpanannya gimana ya Mbak? Untuk penyimpanan obatnya Mas bisa taruh di suhu ruang ya dan terhindar dari matahari langsung. Untuk obat yang berbentuk sirup ketika sudah dibuka segel tutupnya hanya bertahan selama 2 minggu aja ya Mas. Jadi setelah 2 minggu kalau masih ada sisanya lebih baik langsung dibuang aja ya Mas. Gitu ya Mbak. Iya Mas, Mas bisa lakuin beberapa hal yang bisa dilakuin di rumah ya buat ngeredain batuknya, yaitu dengan cara minum banyak cairan air atau sari buah. Jangan minum soda atau kopi dahulu ya. Hentikan kebiasaan merokoknya kalau Masnya merokok. Hindari makanan yang merangsang tenggorokan seperti minuman dingin atau makanan yang berminyak ya. Mas juga bisa konsumsi madu, kencur, dan jahe ya. Dan Mas bisa coba berkumur dengan air garam dengan perbandingan 1:1. Jangan lupa juga diseimbangi dengan istirahat yang cukup. Oh baik Mbak, nanti saya coba sarannya ya. Saya sudah menjelaskan cara menggunakan obat ini. Apa Mas bisa mengulangi terkait informasi obatnya serta cara penggunaannya? Jadi nama obatnya yaitu OBH Kombi. Diminum sesudah makan 3 kali sehari. Dan jangan diminum sebelum bepergian karena efek sampingnya yaitu mengantuk. Dan untuk ruang penyimpanannya yaitu di suhu ruang. Dan kalau sudah dibuka selama 2 minggu harus dibuang. Benar Mas, ternyata Masnya sudah memahami ya tentang obatnya serta cara penggunaannya. Jika belum sembuh lebih dari seminggu, saya sarankan untuk konsultasikan langsung ke dokter ya. Jangan takut, insya Allah gak diapa-apain kok Mas. Oh iya Mbak. Apakah ada pertanyaan lain Mas? Tidak ada Mbak, kayaknya cukup. Makasih ya Mbak. Ya Mas, jika cukup jangan lupa untuk minum obat secara teratur ya dan tepat waktu. Selain itu, tetap membiasakan pola hidup sehat dan bersih agar terhindar dari penyakit. Terima kasih juga ya Mas. Semoga lekas sembuh dan sehat selalu ya Mas. Untuk pembayarannya bisa di kasir. Baik Mbak, mari. Mohon maaf, ada yang bisa saya bantu? Oh iya Mbak, ini mau bayar obat. Ditunggu ya, Mas. Ya Mbak. Ini Mas obatnya. Total semuanya 27.500. Ini Mbak. Kembaliannya jangan aja Mbak. Terima kasih, Mas. Semoga lekas sembuh. Ya baik Mbak.